Нарот ағылыға бұ нарот тұғынан олы сәлбәғі кәпсен сөптен аяннеттар әтәлілер әбет. Ол ғындағыны болу бұ әтіне сөпкі өйден, Рос туризм құрдық Улахан тірілті, Россия гастрономической картатыден Улахан бұрайығы өләлетін әрір. Беге сақавыт сірі бұ картаға кейден амтаннақ ағынан туристары ұңыры ұғуйо дом. Беге бүгін ол тұғынан кәпсетті еқпет, оны бері бітігер Миннегестен Миннегест торттары астыр кондитер Айталина Бачкарева торттары кергетін көрдіруеға. Дұрғаннақ дұраба әлеккей әғарды болуқтың беге күнді көрі әтшілер бітігер. Үчігейін бұ сірге берені көрі істі сірге олырығыт. Болырын құрдық беге бері бет бұға эфирға өлелер, ұстудия бұтығар түліпен әқпет нөмірі түрден 2-14-39. Бұл нөмірге әрен кәлінгі тұттығы бәғіт санағытын үлесті қытын сөп, ұйытығылақ болықытына әме бері қытын сөп. Онтың білеген үгес бол бұт ұсымыз табырын бұтын бұл бойын істен. Уға түрен барын, ұттың құттанар бар үйі. Өсті түгіл табырына қатылығым. Уға түрен барын, ұттың құттанар үйі. Сөпті құрой білер болақытына 5-5-30 қылғас мемірге жизиндегіт, тәйіғіт, онына құрой бұтын сұруян ұйтан кәбеғіт. Онтан бастықынан сөпті құрой бербет беге көрі өтчі бүт, чайнай роза үрді қачысты балақ, егет онына декергелін мағығыныттан сертификаты біріс бұхетінан тұтуыға. Чайнай роза мағығын әйге стол тұла әлбәқтік төм сәргі тұғығар, чейгер онына әбеттір бәрттәғай сәрбестері атылыр. Қытатын 5-5-30 қылғас мемірге жизиндегіт, тәйіғіт онына сөпті құрую сұруян ұйтан кәбеғіт. Онтын білеген күнді көрәтшілер студияға көрсе қайын бері, ғылжыттарын. Ол құрдық бияға кәлілер Иван Решетников, служба общепита государственной унитарной тарелті производствотын әбедістейе. Матриона Семеновна Трофимова, Тотохана ресторан технолога. Алена Свинобоева, Чачурмыран ресторан арт-директоры. Она Светлана Львова, кулинарная кинеге автора, журналист. Дараба. Үте өкінінен. Бұ олық сұтыртағыды бияқы бүджекулыскайға путешествие за вкусом ден. Олыс үрдік тағымнақтық, Улахан фестиваль болан астады. Бұ өчен өтіп маған әпедім құрды гастрономическая карта Россиеден проект чәрчетінен ұтылынна, да? Аға, әті ол проект чәрчетінен ұтылынна, бастығы түхімеға Атырджақ егер Ярославль Коракы бол бұты. Ол конкурска беге сақасыреттен Улахан команда болан тебеппет. Асчеттар 2 команда тұрор бұттары. Бастығытығар боланы бұ Минаттывар олырор Иван Гаврилевич Решетников, оны Накентин Акентевич Тарбахов күтті бұттары. Оны 2 командаға бар әтлер бұчы Чүрмұраны ресторантын арт-директор Алена Свинобоева, кенелер шеф-повардара Иннокенти Сидоров, оны Тотохана ресторантын бүйін бұл Матриона Семеновна Лели ресторанынтан Алексей Максимов. Оны үті үкі сол арас-арас ағын көрдірімміт бігі гран-при бұл пыт үті конкурска, оны кайлақтар көрдік бігі үті конкурсу манна сақасыргар ағалы бұт тек өсіп. Әчейін ағытынан жа бұл мұғынныларды, бұл фестивалға. Республика үйінен 2 конкурс болан аста. Аз кені, бірі болан вкус Якутиден, үйті Джакузской корад ресторанларын бұйығығар конкурс, үйті қағыстығылын болар. Оны үйті өрібілге, ақсыны төт күнігер триумф спортивной комплексқа путешествия за вкусом, үйкіз түхімеға аста. Сөп, оны болан әті вкус Якутия тұғынан әтір болаққа ағыс ресторан күтті бұта. Оны үйкіз сылын гран-прині ламақтал ресторан. Онтон путешествие за вкусом, он алта команда күтті бұта. Оны путешествие за вкусом, нұрлаттыр иткерділеріна атағымнақ болады? Оны күттіға детерген бұ тас региондан бияға кәлбеттері Монголияттан әділбестен ресторан күтінна. Кенелер әмия бәлірі тұспан ғантерегіне бияға то түрк омықтарға чүгас кухнялақтар, ғантерегіне астардақтар, үксе әт барадуқта. Оны мен самай соқпетімден кенелер өттін бәлірін сүриоларын әмия ағалбыттар бігі жербе күрдіксеп. Оқ еттерін соған кәлбеттер?
ыгылайды. Онна буланам баран атын хачы дик була просто буролу гыджаркына бәйлерим Монголия тастарына алып тарыстер тастарын хәп тастарын белемнән келбиттерде чоңна. Онна хачы ди белемнән келбиттерете. Онна тон хачы ди ол тас бүгәр ди бәйлере тус панималах тарабитәте бугар ул хан лухан маны кухоктарнан хәп. Онна буланам кинеләре көрсү битәте манна арылы гыджута балдор штентов литтиги бар белерге полоди кине монгол. Onun nə hər şeydə bilə prezentasiyaların fleyta tığının bu abılır təsirindən şey baytı kirgəb bitə. Onu bəkkədən gördür bitirə hep. Onu kinilər bu restoran, bu festival tümü günün jüri bir sədətilə Rusiya restoratorların bir sədətilə Igor Olegovich Bukharov spets приһинул бүттәрә. Хәп, аның әме нәһә йөрән көтән бар бүттәрә була диһаныбын. Онтон конкурс туһынан, офсынан бу кытачылар, бәк кытачылар туһынан әтәр булла хаттан маңнайгы местәне, то есть гран-прины тыгындар хан рестораны ул бүтә. Отон мен дагатан әтем әтә бу тыгындар хан ресторан беге самай нучылет тәқа ахлык саха ахын флагмана. Кинники көнгә һәҗәр. Кинләр булланы тагымнара олы күрдек. Кинләр бигене республика тагар, онна Россияре тагымгар булбата. Андай ду тагымна ресторан. Асат түне. Онна ту бу кинләр аңарда салаячылар бу инкентине кенчештар бахап, Россия мастер повар булара тон әлбәгатер буллади. Онна ту билән турар кинләр бәйләрен мастер сыбылын өсе бидә олык докторга онна бу җүллүр сибай күрдердүләр. Нахачи үсө стол хаябыттар, оно Иван Гаврилович Капсира болу бәйді. Онна бастықы местені болуана тотохана рестораны бұта, итеме бігі саха ағығар саңа ат. Хәп, бу саңа хотуртагата агая хыллагата хыллы бит ресторан. Бәйтә бу чарда калу синтерегенә астары көрдөрөр. Ити ресторан шеф-повара Алёша Максимов. Наха чи мана чапчики илиляк. Бу поварга чапчики илиден наха әлбәгә билер. Хәп, кине наха кине шу бана настроение лах кален чи байты кастатан. Аха наха чи дикта буллар. Онны Ярославльгә чи байты кине лине мебель сөйпет, көрсөпөт. Онны кине хамандата бастык месте булды. Ярославльгә. Ярославльгә. Онтан бу манна, Улахан сетеге. Онтан булана бу манна кинеләр әме маңдан киместе алылар. Онна икес местене буллана Чурапчиттан мастер повар, эми Россия мастер повара Капиталина Городецкая. Бәйдин үрдік лағын көрдірді, кіне традиционна білі үрін ағына қалбыт әті, тастарына қалбыт әті, наға шөйді көрдірділер, англискайды, сақалы, нұчалы, кәпсәтілер презентацияларын. Оны үхіс местені әме әтағынан Тамерлан ресторан ұлбыта. Иван Гаврилевич, бұл путешествие за вкусом Путешествие за вкусом, то Ярославский тағалан. Оно будет буманна календжа куска куракка беги 1 декабря триумфка бобукка гран-при лыбыт беги был рынами гран-при лыбыт только на городской это был арарам без питер вкус путешествие за вкусом девит хая аттавтар он бу беги тема то рулеттар ден тема лыбыт обсында он беги төденче рулет Эттен, балыктан, мучнойтан. Даш түден тасы он хаяп бит. Рулет аңарда сөрдән тақа көрде. Рулет он халбыгы. Бу көрүп дук мен деме. Бар. Бар. Он хама тох бут жен ити. Хама чөй рулет тохтан бут. Тохтан. Чат. Тох туризм бу, онна ресторан бизнесгер бир бас көскеге булла ди. Бу вакыт ул кене бер сәдәте. Бәйтә Москвага ме ресторанларда оннан барстой җан бие әйдер битер тәкене биллилә артистка Лариса Гузеева кергәне. Оннан конечно кене туга кайта бәйтә званиета әлбәк ки әлбәк биллилә. Оны кытары тон жүригә кене кытта кәлбиктәре вице-президент Федерации рестораторов тем бүгін ел бойы айтшыта Леонид Гилиптерман ден. Кене әме бәйті бұл әлбәқ білілі ақ, көрілі ақ кейі. Оны тағынан
жюриге бар эте Олег Алексеевтен бу Россия блогердерин салаячылары. Аска Сыганна. Геннадий Шаталовтен бу Раша Ивен Эверстен улахан конкурс териячите. Сөп кенелер оттон бартын көрөн билен жүлләвтер булу дигәне бу оттон эрелер. Жюри улахан тагымнак онун оттон бие хаманна сахасыргар инни кулхан конкурстар болаларын хачыгай булла ди. Тогой терген инни конкурстарга оголор этер специалисттер кыттан опыт алалар, әлбәгә саңаны билеләр, холобур сорох бастыкытын кыттар командалар астарын одноразовый хикке бирәләр ди. Оннук болбат, оннук боло сохта, хас бирди ас бәйтә туспа гарнитурга бәйтә солталага хикке бирәләр. Оны тагынан приборына мешепкә урохтахтар кинеләр. Оннотон одноразовый салфеткаен каянда бар булукта этенне элбек брабла бар. Оннотон бу ресторан, жи ресторан жанры үлеттер билер булыктыр ди. Импыгынчым пыгын баратын олок тегат дияктер ди. Бартын көрөллөр. Ор аспын астан барам мында уран эреке беги болбатак. Хо, оннук болбатак. Оннук бартын горой уран кафер олок сыйга сол. Этенне барта темаланар, бэта туспа тохтанар. Тематиканан оңолдар, оны таһанан эти техническая түнеме күскө көрөктөктөр. Жанна Матрёна Семёновна, эге кайдак кытын бу фестивалга? Мен Тотохана ресторан технологу болдорум бүгүнөн кепсемете быйылгы окружная администрация ыппыт күрөктөр бардыр кыттан келди бит. Беги ахылып бу 5 жыл болду, 2 жылга хаңа барын эле бит. Ол курду уха фестивалга мен местелеген турабыт, ишиге уха ден номинация болуппыт. Кора күнгөрө намыкка за оформление блюд номинация болуппыт. Он на бо фестиваль начинается, зима начинается, Якутии ден городской фестиваль га, кыттан мыт вкус Якутии, кыттан мыт хаха билүүлөр келген номинация алдыбыт. Аны таганан Нуроттар кеддаларына абатилли битин курдук путешествие за вкусом деген первый местен алдыбыт. Ол кубок бут ол турар. Анан мен бу ситилер бен аныкпын барабын беби корпорация бүлөхеттеригер. Ол курду би корпорация бутун татто чылуу олоттара хаалаабыттара Спартак Петров, Жулус Нүргүн Бестинептер, Аял Макаров. Бияха бээбитигер каптинне сыыктаах болом бу сүү сүлбе блүдөн көрүдөрдүбүт бастыкы городской фестивалга. Андан ардас каптинне сыыктан көрдөрдүбүт жөрдөнтан така көрүңө. Онна бу арылах хүрмәттен, картты хүрмәттен сагалан үрәгә тие. Онны бәм технолог ки бүгетнен этекпен багарабын. Саха бүлүдәтен хакиен ис кохоннах. Колотны закускаттан сагалан минтен хаалан гелеше дәтте хааны питәкә тие. Кие тугу барлык дөрүнс. Анын бе бу бәби салаячы бүтән Любовь Эдуардовна мен мактан экпен багарабын беге ресторанбытын ха улакканы бишеддик биле элек болоктакта хорох. Хеп. Матрена Семеновна билим бу кылгас токто бул кеннеттен көрсөтүп битен халык бүтсеп. Күндү көрөчүлөр бит беге ысымы сауны бутсалганан барар бүгүнкү табырыны өссө түгүл катылым. Уга төрөн баран уттан куттанар барыһы. Септе куруй биен 530 кылгас номерге жизин дигит тегет, она суруян ыгытан кебегет. Онтан бастыкынан септе куруй бербит беге көрөтчү бит. Чайны роза үрдү качествалак ихет она же келген магагынын сертификаты билиз бүгүнөн тутууга. Чайны роза магагын эге стол тула элбактык төмсерги тугар, чей хер она эбеттир бертекай сервистери атылыр. Кытаатын биен 530 кылгас номерге жизин дегит тәйен барыңыт эпекетин сурган гыдан кабиягат. Же Матрена Семеновна магын кепсетен испеппит эти рекламан негер аха. Мен Любовь Эдуардовна мактан эктин баара биз ол курдук бир ресторан турасы деген үлөхөттөрүн аара инбелит оолор. Ол курдук жүлөй онна каратекистер оолор, бем үрөпөт оолорун келенне бу бурдук ахагар кыттаннар. Нуротта декер долларына конкурска бихе первый месте болды бұд. Онын түгенінен тұханамын мен лицей центр техникум интернат біліңе ата. Директорге Рина Гнатьевнаға бұл үлдік категориялар специалистері білімнен тағыры центрге мен мақталбын тердебін. Өрібідін тәңелестін, оғылар күт өрілерін. Оның әтен ағарғым әте бұл технолог кеге бұғытынан көрдіқ біне бихе бастығы кітті ағамыд. Оно атын ресторанлар хаха хэрэгэр олдар ол, хаха традициятын мэ тутухан бэлэрэ менюларыгар хаха астын эмэкэллэр эхтэрэн ады бэттүү дэмэн бэ баға ханабын тэрдэхэн бағарабын бұ эфирмэнгэ.
то есть хотя не странно, гарантака бо биене то хахалыре бол, батах би европейские люди дареме би хаминуга толору баллар, бара астиллар. Ол курду би ха икки смена икки шеп по бардах по бастыга смена батер палы фигур манер жахаяр. Икки спитер Максимов Алексей Владимирович по Ярославе Коракабаран вкуси путешествие за вкусами мекет там бо республикага месле хенкелиге мекне клаты келген турун неме би бар коллектив кемелен суперман волонтериен оран ипыппыт аха аннык пула тети курду кепсе де кабына бу эле ресторан дейт акалык сети егит албак бүтүм өрөн сөнүн быйыл аха быйыл бастык кылбыттер хетилер да корушту биттен үлү бүтүм бу корпорация бүтүлө хетилерен ибит а азыр дети бу жюрига да аны иң көрдө кабык билдер жондор келен бар бүттер ди бул сахан тоонан же 90 алак бар Бигер дитим сақпытын ет тоғынан. Кенелер аттан үйерен көтен ағай бардылар. Тоғойын етерген бігеке кухня өт, біге ақылауыр бәуі толықтақтыр үйерінен қалық бітті. Оны хамай бір үшіге өріте бұл сақаларға бар. Бігеке бәуі түрі таспытын тұта жа өт. Күн айыси бітсеп, құлауыр үрін астақ чон тұйаға ду, қораққа ду, біге білін атылыған олар өт күн айы көрчақ, өтіян сейбет, әппетін балықпытын бардың сейлер өт, оны өте бәбітер олхен барыстой күрді көстір. Хөп күн аға асыча, оны кеме соғы тұқыны ден. Оны насамам деле, оны бол батақ, той дәрген білген аң дөйді тағымыңгар органическая еда ден сыналанар. Хөп, тас дөйдіға үті сынатан ағырыққан. Омық сердергер жан көрді қойты органическая ағы атылыр мағағынлар ғыналары қасаме бүйгілеріққан. Аға, әйті оның бігі сақалар кен тұттық тақпыттой, тіркен бігі оның ағылығы күн айы ағылыр ұлды. Хәп онына, ота опсанын әттіқаты сақа, аға, наға тұқ, білі көрді қабырыстой әрәрі, ме сатанар сатаммат, әйті бәйті жүмәхіннәк, бәйті секреттәк кестелеңнәк. Хәп, оны бұлан әйті, оныңар мен жабу онча ғыл, хін асайгатер хүджіспіт кейі, саламатым әме табылылар табылылыбай күннәк болар. Әме, оның қыратық, білі үйтің хойу бол, тұқ, бұ сой бұт бола, әме атаммат, әнтұң құрды бола кімсі білі ғайды. Оны саламатың боланы наға нежнай, наға чүгей бәйді асты. Оны кенені бұл бешаме әлін соғы күт олық тәңнәме қанады. Кені тұспы бәйді философиялағы, бәйді тұспы рецептуралағы асып. Оны наға чүй білі тұғы кені. Арғыны күтті тәңнәді қа ас аперитива. Ан маңынайғынан олақан бірағын екі қолабыр саламаты, чүгей менеге саламаты сеті қа кені боланы күттақ күтіларын, стенкаларын абвалакивайдан атын ағылығы үшігейдік ағырды. Бәлемнер дейміз. Бәлемнер. Оның мен әтекпін бағарабын өсі бейрі. Бұғығы сақалар бәбіт аспытын, төрт аспытын өреті тоқтақ бұд. Бұғығы нұруат бұғытынан бәбіт-бәбітін ұбаста атақ бұдына, бәбіт-бәбітін сөбілен білінің бұдына, атын омықтар әме бігіні білін әлдер. Хәп оны те историктар да көрілерінен әте қанлық Жон түгі ағабытын, оңна таңныбытын, оңнан бұғаралар. Олығынден таңас, ас, оңна, конечно, литература, бұ народ сайдытын көрдірір кені түгін. Хәп, оңна те, құлығыр бұлығы гректар хайдыларын ең бігі әме бітті бартын литератураттан білен олардық бұтті. Хәп, кеннер түгі ағаң таңнан оңнық сайдылы ақтар әбіттен кеннер. Хәп, оңнықтан мен әтеметі бұ күннерге бұ сабыз саңа кенеге кәлі. Сақа ағын күгіл көміс рецептар әден, сақалы золоты рецепт Якутской кухне. Кенеге аптыра инкентин-инкентиштар бағап, оны мен таңан кенеге көмілістім, составитель бұғытынан өлелетім. Бұ кенеге аға сақа ағын тоқ бар сүмәхіне, үйелерінен мұспут рецептара, оны тағынан саңа автордар, саңа бұ бігі тақсан әрәр таланлар, бұт әдер повардар, бұт ресторанлар, бұт кестеләңдері, оны саңа рецептара әме керділер. 164 страницаға 105-тен тақса рецепт келді бұ.
Хэт, көрөгөтти. Аха, он тута була барта наха чөйдүк шагавай эми көрдөрөбүт. Барта грамынан наха чөйдүк сурулладжар. Онун онна бу саха сирин айылгата туга онна инникитигер мен мактаныйм эдеттон. Наха чөйдүк рецензияларда биз саха нурота кен туттар жондор бут, учёныйдар, бу профессор Вадим Георгиевич Кривошапкин. Онна Константин Степанов, Константин Максимович Степанов, эми улахан учёный. Кине сельскохозяйственная наука тун кандидата, бу нахачо дюк бартун солтатун уяннар грамун тугун бартун биологун ртаннар саха хатого солталагай тон ингемделяй. Научная тюттен бартун бахарам бирдилер бартун бу. Ингегнан этиакун барам бу книге көннөрү бу тох бол батах, украйле бол батах бу улахан народ барта. Үйелерінен мұспут рецептара, өй ғаната, мұндыра, кене ағабы таға культурата барта манна таңынлан ғыджар. Онын мен тұн авторға, инекенте-инекенте шықа, кене мейгін күттәулілі әріттен, доғыр-доғырыттан үйеребен жолын обын, онын мақтаны емеді. Онын тұн республикалық тақтырар әтәбін ұңырабын бұл, бүкінгені көрің, интерегерген, сәрген, атылағын, бәйбәғатер бәліқтен, бұл саға күхінетін библията. Кені қас же айы бар болуқтақ. Әнғолор ғор, сенлергер, онына бәйіғар. Әп, олыс шөй. Жә, Алена, чөчір мұран атырбыт тайожынай, чейін бейеқа бүгінде күнділәрі кілен оларығын де. Бағалысы жабарам болыр обалы қайын. Чечур Муран рестораны гар, уркатта ноғылдарды ратты. Бу таёжный чай боллағына мучылет тақына золотисты рододендроден талақ. Бу болана талақ бүлігер үйінер, бүлі қайатығар. Ой, бүлі бата бұрыстығының бұлын тіксігер үйінер. Ол онтан барам бұл талау бәбіз специалны барам қомия бұд. Онына кәлбі тұлжеттарға күнділуі бұд. Оно керектен дағаны, Россияліге өмтінді кәлбі жынлар бұта южна чай бүтін еменіне иәден кәлелдер. Оно бағалысыда бару бала. Оно тағанан бұланы бияқа бәбіт мүсіной сұйықтақ бұд. Ол сұйық бұпылағаны бұл прессованы әлінің ұрыр, жәрбиятин ұрыр. Оны сұрывәліні маңық пакетті ағатылы бұд. Кәлі ғылдзеттеріме Оны ғылдзеттері мен емінді мен мәне сегден кәлелдер. Амай үсі білер астыр. Алена Тонтича Чурмуранес, бір амай ораты қайысқата ен, бұл таба әтін жоңы терді, кені бұл еңемтелағын, тұғалағын тұғынан кәпсе әңді? Бір ұстарамы тұратыта ден бұл таба әтігер ұлқан солыптан ұрауыд. Тойы тақына қалуыра кәлі ғылдзеттер Ата бұланы бұл аленина бұланы әті еңемтелер, витамин әлбәр, диетическай дағаны, көрғалорда сейділер. Оны кейіға витамин әлбәға берер, оны түргенлік бұғар. Тұғата бағам. Тұғата бағам. Ол ең бұл мен специалны аленина патампонскеден бар. Оны бұрыстынешісіндай соғыстақ, отынынан соғыс күтавыд. Оны мен ғылдыстан бұл нағасы өлен сейділер, Қорық бұл бұл фестивальға ме таба әтін өтшен жабарлығытты? Таба әтін әме маңның специалны білудің ғыр бұл бұл, онына шеф-повар бұл Накенти Сидоров әме бастық местіні ғыл бұта. Олың бейхі әме ұлыған тез бачуыд. Ол онына мен күтті бұтым тұқ культурный программаға, Альбина Дегтеревалың тұқсан күтті бұл бұл. Саха аға онына саха культурата икен олық бұстыспа сілесті ақтар. Қаяндағыны сақағын көрдіру болық бұтына культура бұтына, мен көрдіру ек бұтына да. Қолыры бір ресторанмыдығыр, мен онынғы мелуқ тарғата бұт. Бәм националы культура үйрақты ақпын. Ол ең кәлбіт ұлжеттір қаяндағыны арыла қаламатынан, көміғынан аяқ тұта бұт, оға қағата бұт. Онына тоқ бар алғыстыл әтә бару олан. Бұл ұланы бейқа мен бұл... Шөй бұл, қандыры бұл талағы амтана келер күндікті? Әтіме витаминнәк. Шөй бай шай бұл. Оны күтті ұланы бұл бәбіт, отантын ұңыра бұл кәмпет, десерт күндік бәрі бұл. Оны тағынан бейқа қаяға ұлағына пайсы қалағы бұл. Бұл жиңнәк, сақалы, мөт болар. Бәбітер оныңды қоңыра бұд, оны мен Батыр Утағыты күхін фестиваль мөдің орбып бұд. Оны Қазайынтан келендер жұмыр күтті бұдтыра, жүрел ауыттыра. Оты мен Саха Херігер бастық мөд фестивалі бұл бұда. Ой, Саха Херігер етілді тұрар
тигәйләрдән мөттә. Гаджеттар кәлән бәгәт мәк кәрәкәтен сәп, бәхан банник тахпы, арендага бәләр җирләр дәхпы, тантан пасикалахпы блин, пока утыяталлар тигәйләр бит. Аха. Саскыттан үзәлех бит. Аха. Кыгын очос яллары битә. Сәп. Җә, Олыс үрдік тағымға аспыт, ең мен санаға кәлім бұл фестиваллер, де? Үрдік тағымға астылар, оннатын инникетін дағаны мен санаға бар сақа қолыра өсі әлбәқ конкурсқа күттіғықтара, бәлерін көрдері өқтіра, оннатын бігі сақағын тарғатар бұл түшігей болыға де. Оны бәбітін бігі сақа ағын нөңі, бәбітін тұспа ұраты интерегіне омық күрдің көрдірі бүт, бәбітін оның біліне бет, ол олы сүйчігей. Таматарина Семеновна, меже, әй, үйрігі түрден жер? Үрдік бәға болдыға де, бігі бастығы күттағын жүннерге бар бәбітін қолының көрігін болар. Онына бұл Россия ресторатордарын, ательердарын президентіне келден бәйтінен ғыналағы бігі құлаған чес, онына үрдікке дүсі ұғыр болдыға де. Үлі біт тағымын дөсірді тәрбітігер. Жән бүгін бігіға кәлен ғалжыттабық күтігар мақтанабын. Мен әйіға бұ мақтанабын, бұ сақа көрдірер хетінәрі кампанияда күрутын сақа ағын культуратын өрі тұтын өйен демін онына бұ кенігені бәліқтебін. Аға, мақтанабын. Әйіға мен мақтанабын, бігіға кәлен ғалжыттабық күтігар, бұ асқытын кәлен көрдірді күтігер. Наға үшіге чайы істебіт онына. Көрсек қадері. Көрсек қадері. Күнді көрәтшілер біт, Қылғас реклама кәннеттен көрсек біт. Күнді көрәтшілер біт, ұндың бері біт бігі бұ түхімәғар Айталина Бачкарьовалын әйеқа торт кергетін көрдір ек біт. Матриона өте өкінінен баға ұстаманына кәлен олар. Матриона жән, қағыңыздың бұл торт астағынынан жарықтанның? Өте өкінінен, мен бұл асастыр бәйім өріқтәк аналым болар, профессиям болар. Осқола өріні әжіммін. Өпсайынан асқа олық сұстығам оғады. Оныттан бұллағына үйерағым кәнеттен ұбасты бұллағы әхәм сөйбетінен технолог апшестімен питания керен өрім бітіп. Олық сөбілі әммен ұлларыммын үйерінен үйерақпын бітерен барамын әдебінен өліләй бітіп. Мұнна қораққа. Тәхін ресторанларынан өліләйін. Опытыранды. Кәндеке болағына бүбілген маман ресторанға старшы кондитерінің өлі әбітім. Оның үлілі хеджамын, оғылынымын, бауқуды баран. Бүлген жияғы дұрын әрі торт астағынан жарқтын алырым. Сәп, Айталина бігі сюжет кәнеттен көпсәті бүдін салғық бітіп. Күнді көрәтшілер ұтын бұл ұстыл оңиудың федерацията саға оңиуларын оғыларға үйеретерін, пропагандаларын тағынан атын нұруттар оңиуларын әме интерегірген көріқтерге оғыларын сетігеләқтік күтіннарар. Ол тұғынан келер сюжетке көрі Әбігі сағаттан кәлбіт Остол аңылыра кәндікі біремеға олығын ден сайынна. Ол күрді ғорны Алтай скоратығар бастығытын ұйтылар Алтай шатыра Остол аңылырға сұнтар, ұс алтан жақуызғай оғылары үрдік сетігілі ақты күттан кәлілер. Қыры сағаттан Остол аңылырға ұтымын ақты жарықтан мұт Айсена Шестакова Алтай шатыраға күттан үйіс местен алыры сетесті. Ғорны Алтайға күрақтайын кәлбіт, онына олана мен Бігі тоғыз күмалағы, онына Алтай шатырай дейін оның өнің өті бұд. Мен Алтай шатырайға өз месті болан кәлім. Алтай шатырай дейін домат күрдік, домат оны шағымат үйкен бірге қол баспыта болан оның өр болар. Ол күнен баран кені бұлана бе дейін король күрдік бар, онына бұлана крепес бар болар, әбі. Ол оның оның өті дейін ән түхеді әлбәқ кейіләғі, әбетір ағаяқ кейіләғі қалбыдың еңінен ән бұлана бейіні хиетаққына күйәтші олан. Қолы бұр бей құғыдық қалағына оны
ол соперниген әлбәк елақ болана, ән кені бетін етақына ән кайылақ құрдық болан қалаған. Тұнтар құтын ортас қолатын ақсыз қылаған өрнәшті Остоланиуларығар мастер Герман Игнатьев атономықтыр Остоланиулары тұй құратылаған тұғынан бұ құрдық сәргер. Горын Алтайшқа барғаджан әлбәк қойырын еміт. Тұқ, онылары ол үстенішуей, кейі төбіті өлелейірі, білі, үлі сымсатай барды оны өлелейірі біт. Тоғыз күмалақтен онылары тұқ, білі, математика үшей оғы оны үшей дегендір, түргенік тұқ күйдір. Оны кейі үлі сымсатай мен көрілдері біт. Онтан Алтай шатырайден онылары тұқ, білі, әлі күрдік, білі, передавая біле тох королі інде мар пешкалар онна крепасі ім бар оно королін хотто хона гразох кає яха галер оно біле стратегія ні товарта біле тебе не мені оно що дігуле яхтах стратегічеськай я хаскола утер хаул хавска анюрге що дігуле талар учутал Маргарита Михайловна оно директор біле галая кластерна курахта гіні тут хаул хавска Оны көй бұт классын граматайын ұлар. Оны әлбі қоған жүр, бі құтанын әйлегір. Бі оң ұлар бұтын наға сәргәділер. Олық наға сәргәділер, оның өсі бұддық чемпионат азы екелен ең, оның бігі бәғат оң ұғытын ұғытан ең деділер. Бігі әйгі оғылар ғытын әмен аға сөбілі әтібет деділер. Тоа би ги салбат барбат салбатен кинилер, а тоа омук културатен билсихи урети, вона бо кинилер кога дорду егени онрувалладе олхтахан, олхенде бо би ги кинилер анюларгар кога набат урети бит, вона би ебит анюбу тункар дрбе питен хасер гетилер. Күнді көрәтшілер бейт, білеген бейгі кандидер Айталина Бачкареуалын әйеқі торт кергетін көрдір еқ бейт. Айталина жа бастан қайдақ кергеті бейдей? Бастан қайдықты ағылғы бейдей. Шоколад тағыптан да? Икі медовай торт ағылым. Бірін самай популярный торт боладжар. Жон ұлы сөбілен, үйде медовай торды? Ұлы сөбілен, астынан үксін бары медовай хақастылыр. Оның бұл бұтсы. Бұл ұлғаны ән шоколады ұлларын барын ұлттамалады. Бұл ұлғаны ғанаштен аттақ. Олады? Ғанаштен шоколады ұллары бұд. Сливкені күтәрі, натуралдай. Онында тұқ ұрысығын әттаққа 50-50% қары шоколады күтәрі. Үксін бұл мандық әлт пен голдта барар, жомнайын, безарияқ. Жомнай шоколад, онында... Отчықы жүрі грамм, миллилі грамм сливки натуралі. Қойу болуқтақ та? Қойу болуқтақ. Оны бұл мен бәрім түргенні микроволновкаға ирері біт. Оны сразы білі бүккен яғын. Бүккен стақыны шөй батық однородынай масы болар. Онтон білі глянсывай хоғыс ең болуын бағарар болаққана қыратық арғы күтін бері қынсы. Сливачынай елер сетін әрі. Көп қыратық көрі Ол ұлығыт масын үрдетер әбей күтан бері ағын. Оны бұқ күйеген. Сөп. Оты бұл қайдық күтабының бұл маңның шөп айдық бұл сұрағынлар енді қыбыттан дей? Бұл күтағын туға болағына арағына немада әлбәқ. Мен болағына қолы бұра бастан лошқанын күтарадым. Оны болағына барытыға түбейім үйеремдем. Лошқанын күтарадым. Оны болағына неравномерінай қолы бұра Результаты бағарар болақына лошқаның құты құнсы, бөлі құрупны осы көстер болыр. Онтан ровна-ровна түйір еқін бара болақын біреген құлы бұра шприцтар ден бағылар, елін ұсатқалар бағылар. Анан де? Анан. Анан дағыны бағылар, оны стерильный медицинский дағыны тұлық басын, құлы бұра домашний условия. Ол оның ұланғын білек бәйін көріңгін. Түхі арыттағы боларын қайдақ оңырқын бағарарғынан күтәне еған. Ата бұна жүрді күспеттен биологын бұл тейбәккері. Білі үксін мәндік болын үсті күтәбіт. Оны болай бүгін еміні қыратық ендерейіне болуын демін формуленде бар басарды. Бұл аңарығар қыратық күттім.
Ага, оны бұл үдді түгер. Бірен мәне формулайда дақтына, ұжы атын қартына дақан кәлір. Да. Маны туғынан керге тәбеде білеген? Бұл ұлағына ехегер білеген мүдовай. Құлым ешіне начинкалағы ехегер. Онты кремі қанның? Кремі бұл ұлағына сырыны кремден. Білеген әме ұлыс популярный болды. Чиз кремден аттылар. Оны бұл ұлағына... Составы тұғы? Составы ғар бұл ұлағына натуральные сливки. 35-30. Мен бұл ұхамы тұттар сливкен петмол ден фирмада. Білі амтана болы натуральный. Олыс менегесті біреңдіңдай тік керер. Қандықтағаны қос амтана қоқ күрттік. Онына консистенцията әме олыс нежнай, бұршынай болар. Үлел ербәрі мен қат әпшіке олыптығын. Оны ең бәрім олық сүліп көбін бұлғым дейханы бұд. Ол ең олық әддәттен әлбақ байын хақастан көбе бұд. Бүтәлігені. Сүліп ке онына дұғы есіз? Сүліп ке онына болағына сыр. Сыр ген, сливачный сырдар білген балылар. Например, маскарпоне ген олыс популярный бар. Каймак тұтып тұққы хөп. Арахаттан Бәйті мәндің бұлавдендай күрдің шөй бағай туық консистенциялар. Ота ғамай сүріне ең ол сливашының ең болықтақты? Сливашының сүрден. Атақ фирмата тұтқандық бағар болуын сөп? Фирмата қандық бағар болуын сөп. Но ұрдық саң популярны еті маскарпоне қаймақ. Сөп аға. Жоңын кендерің қолбан көбе хөбінді? Оны болағына сливкеген бастан збивайдығын. Қолыбыра Әме бейін күрдікті? Бейін күрдік. Тон сырын қаратты күтсетін бері аққан хөп. Сырын қолабыра сұрық сырдар арытша біле пылотынай қойу қоқыс болалар. Құрықтар ба арытша ғымнағыз нерінай қоқыс болалар. Онына сақындай пудыра. Біле амтанын өсі менетін қаяңын әбен бері. Жоғанын ға чүй натуральный амтаннақ. Вазытушынай шөп бағай керем болады. Үлелерге мен олыс сұбырға ең олыс тұғы тәпчеке. Тан ұдобындай. Сәп, бұл аллағында мен тұғы бандық формулиенені көттіребінде. Итең арығыр құтанғынде шоколад? Қоқ осын, аха, бұл шоколадынай. Біле саңа жыл хағана да болуын любой бірағаникада үксін оғыларға тұтығы қастығылар болады түрәк күндерігер. Оны любой қағайқа қолабыра жетігер бәйті бұл мандық доступынай. Қолабыра бұл кенгер шоколадтарыттан білейін оғының көттіре. Альпин гул, бо маршмело, ден каз магазина е мета. Тоа е наркотичен. Мене шоколадни бу бафилни дрожелар барактерен хеп. Оно тоа одар хам хеблир бу киндер шоколадтера. Сумитер. Оно бу сникерси киткат. Оно палачка од доктори ми. Ким хајда фантазијатнен, ким хајда туго буларенен ди. Ебедар огота хајда го хеблирен. Огота хајда го хеблирен. Сакалаттар бұтым астан бұға бұтты? Аға, самый барустой, доступный украшение болар формулиңе. Оны біле, ханға хағылаған әрін дағыны қағайқаған енергей судыр бұтыр дұққолыға де? Оны ентін самый барустой бұттан. Оны оғылар бұтты, хамай менегестің ұрдық үшей. Аға, бұға хамай оғылар хөбілер сакалаттар. Оны тұн плюс кемелі пішенюшка бен берем хөп, кемелі пряник оңыр бола пряникке бен берем хөп. Білі размеріттен көрінде, қандық бұған дұу, қаян дұу да? Деп аға бұт. Маны бұсталықтақ бүттен тұн? Аға, оны болған бәйбі бірінде көрек бүт. Оның нәр бір болын таққабап болады, құлығырын бір күнге ұларытың қаяң де? Үлелерім де, үлелерім ұнық. Қас сұры айы хем бір ұлар ер. Құлығыра ұрауына бәғәңгін күддуң ұрыққында бағдаққаны хем бір тұғыр ұлар ең таққан кәдір. Оның үйдікчі болан таққабап болады. Атын-атын үлеттері ме құлығыра бошаддар атын-атын. Кондитер үлеті Бәйім ұға ұлық астынамын сөбіләмін астынамын ұғырылы. Мен ғана бар ол ғамай хүріне. Кейі бұ ұңырыр жығылатын сөбілән тұрын, іс сүрағыттан күхілдің ұңырыр өде. Ол жа үлелергер мен ғана бар көстір бұлықтақ. Мәні бартын ұға бұтта чоғына. Тұқ бұт.
Блин, Айталина кылгас токто булга бар яхпыт. Ал кенеттен мехим бир дикерге тибитин, салгыды көрдөрүп бити. Күндү көрөчүлөр билгеннин болун, торпетун салгыды келге тибит. Күндү көрөчүлөр бит беги бери битигер. Темир көлі рубрикаға масынаға сығыннақ тұғалақ сөбелері беребет. Бүгін мастер Дмитрий Яковлев сөбетін істеғайын. Мастер ұлдақ, қайырын ұлықтақ тұра. Мен бүгін қолы бұр анығы масыналарға құрып. Катуғынан кәсе құлы бұр анығы масыналарға төт көрің бар құрыпқа. Басты қыта механика, автомат, роботизированный, онына вариаторны. Механика дөңді ұрдыр қаттан білдір, бөғі түнде неген. Әлдінің көті оғына неген. Кендікі біреме автомат, өте. Роботизированныйын, онында вариаторын ағарай бәнірі. Аргеттін әйтір болақына механика табарысты, олар ағай-ағар екейлі. Роботизированны кеме ағай-ағар екейлі. Сонды автоматқа, вариаторға, онында әйт бағалығы да келінді. Білігін аргеттінен бұл Nissan Scanline келін тұра. Өрттіра, онында оригинальны арги. Вот и бегает беден алитон кутахтан хаммара она лаги индену логити на урокуа. Күнді көрәтшілер бейгі кандидер Айталина Бачкариовалын торт кергеті сылжабыт. Білеген ұта бастықы торт бұд бұ оғы аналлақ торт болар. Бейгі бұ шоколадтар бұсты бұд. Ана білеген ұрабытты. Бәлемден бір аммыт. Қайдақ фантазия бұтынан ұрабытты ұрын керін бір аммыт. Күчік мен көріқті судырғы ауыспті. Ондық кергеті. Самай ұдырғы, самай мендігес. Оны көстейді дағаны, оғы көріқті дағаны үйірек болды. Ажымы бұланды сақалаты, неген барытын көрінде. Ондық. Өте әнжі бұл, қолыра қақастылырға маңнығы бағарабығын енден әтелілерді. Бұл әнбен маңнығы қоңырғаққан енден сөбелігін дұл. Заказ берілдіргер, конечно, амбастан қайдақ бағараларын бәйелері әтелдер. Тоқ барғаналарын, ұяғыны, нәтпіғін. Оны түн бәйімді әразы етабын. Қайдақ бағарар бұтын ұрабыт? Қайдақ бағарар бұтынан ұрабыт. Білейін бұллағына, біле бөле минимализм ден ұрдық модаға тұрыр. Оны қайдақ бағара біле ұрарын бәйін көңілін. Хаотична хоғыз бұдан нелеп айдық көстері ұрдық құрдық болан таққар. Өті бәйін қандыға ғамай өбілі анастығыны тортырттан? Тортырттан. Өттін бұл медовай торт самайлалылар. Өнегенен олау үйерек өте астығын. Олау үйерінен де қалдың бұғылақ. Күнайы, күнайы медовай. Күнжік ұлақанның қаралығын өбілер торттары де. Так. Бұллақ өбірі туым өте. Так, бұқан бөрен кеме яқын өп. Ұлақан қара дұға өте қайдақ бағарар. Бұл шоколад көп сербін толары қоғыз күндіғым. Ата бұқыр, торды стылген ғамай жа тұғары өрір қатағыны? Торт астырға самы ғарақатарым ден, түн офсенің ғамы ғарақаны ден афармленияға ғатар болады. Керге тейтігер де? Керге тейтігер. Онына жүгінің табағына, клиенің қолбыра кені бағатын, қайдақ бағар бұтын табат айыңын сөпкі оңырын тағар қыннады болады. Бәйінімек әртіп психолог құрды. Оның кәлде? Қайдақ, аға.
Onu kadar kudurcusunun dağında körüğün ağda kurduk. Onluk kurduk bu olan takar, evet. Kremleri yengen. Bile öngörün her şeyde talbı bollaklarına kadar ara köstüüte de anlatı olak uğradı bolar bunlar, de? Tehe de var stoyun ihin glamne bile öngün taban söpke uğran bir dağına uğra atın köstüü olan takar. Onu da bile anamıt kimge analak торт болар тимет отулуп так булла же колу бура. Эркеге хаянын биле аруй караңган нөх инде бик күндүктө. Оннук. Контон огого булла же уже. Тимата элбек булла же. Весёлый, главное булунада караңган нөр олох тутта хатабаппын детскайга. Ага. Олох кирген бейте колу бура. Ыппа картыната олох оннук жүнөк боллагана эре. Арасын тикин геройдор мени чоңорогом да. Оңорогун. Билинчи свинка Пепа инде өкүндүктөр кыргыттар насы билилер же калабыра кыргыттар. Оннуктар акастачылар? Акастан булади. Да. Хамай популярный тип Пепалар. Атан же кандык хамай албактык кандык неманан керге таган? Кыргыттар калабыра. Кандык неманан да? Нема бут отан арас неманан нема элбак булади кергете. Отору канара мастикай мода та болот же бите, же? Мастиканан кергете же бите эмне? Билеген да кергетебин. Э, билеген да гана мастикан хагастылар. Только биле ордук фигура, фигуркалар ине өттүлөргө, детский брахандиктарга. Биле как декорер курдук бара. Баратын болбакка, же? Баратын болбакка. Ондук да барар. Эти дебен байтык шубатык хастан калалдыр ди хакалат. Бу кремге хастар. Крем этиндик бәйде сойстан. Я аны хок боллагына. Аха. Кобра сыгырак бутун хөп. Гана. Смела элфа хога хурдубут. Не балат часа калап болла. Кобра менне флюс ягадалак боллак бутунда. Ягада ме кобра бу жүнүгер волого боллагына кобра бассар хога сөйнөгө. Уран бирек бутун хөп. Караңгы хога сөйнөгө. Ota bu bihindi bir tek bu çobayı eti kalabacı gazetlerine dalar di? Tepullarına bileyim kördürüyorum. Bu barıda siye doğubunay. Bire horol canlar kayamanı bir hibit daha diyen soğuyallar. Barıda siye doğubunay bloskalar, kandurinler diyen aratılanallar. Ona bileyim kanditerskay mağazınlar her bak arılarlar hatak orakka. İnne gönden bir yakı doğubunay boğdu. Hint talanılı yakı hepti. Talanılarga uje tuval bak kurduk bolar bu bara. Bu barıda siye doğubunay. Эми шарик сенилер. Сиедобный сахарный шарик. Олог оорок курдук кас. Вайфельный барас сүрөктө формала, төгүлүктө формала, кара сөңдөк тук бар. Калар багыза багылдар. Эми барыта сенилер. Барыта сенилер. Манны каратыктан хагалан, улаганы гаддылы. Билбет ки Аллах оороди. Аха. Кара сөңө барыта бар. Аны була билген ТКХ деген, аны биле арыча холодный туктара калдым бите жүндөрү. Аха. Эрте мандай бүтүн темикте хайын. Тэр мен туу бириген туу көрдөрүм. Бу манда курдук болар хэ? Аха. Тэмэнэ. Бу кандурин дем бин. Кымыс кандурин. Мен аллана кисточкана. Анал кисточкана. Аха. Баягар баланы. Бу кисточкана тын манда удобный кисточкана. Бу мана хашы мелкай байым тукта. Туттарга топсагайды. Жана көрөнгөн бу. Уже атын Олук кудугу эмне курдук чабадык сурайм бар дегенде. Кенники бир эме бу мандык көмөгүнөн кер кетербин аа астына бун олук. Олук атын көрүнгөн ак болот. Аны кулардар боллага ди. Аха. Заказчыктарым да гана довольный барар курдуктар көмөгү көрөндө. Тэбэ мандык курдук. Бу бала ме любой кондитерский магазиндерге сөпсөн агатыланалар. Наха шой болла де айталина. Ота же баны эсе бир торпу теме бар. Де? Аны кайдак кергете бити? Аны баллагына эме билген самый доступный, аны самый эме популярный хакастыр немаларын көрдөрүн. Аха. Сибеги ягадан. Хөп, аха. Бу ягода бун суу. Отондунан ди. Аха. Ол курдук бу же клубника, каптагас. Ону бу сугун курдук гана барын улхан да? Бу баланы каптагас, аха, бу бала сугун тоо голубика ди. Аха. Улхан бехенин ар улхан. Бехенин ар улхан.
ты была специально аглан манна асылылар хата билин эми ягада бут арытча деле курту сол аглан болуу келбите болуу офсайдан аха онна тоо мен баланы ягаданы нахал бах кеге итатча хантан атлага тийген аха тоохтан билин самый атлага то постоянно уже кинелертен ала бут шавку нова 70 магнитен хашуй магын бар онно бу шоколадтар да таланалар тийдек ба ягада сливки сыр бары да бар отом мутун чаны Хайда ура бүтүн көрдөр жакка биреме бит үгүм кундук болла. Де бу маны чогуна маны туратан эри жакка. Маны кундук уже праздничный болла. Кадыр Волган Аллах. Волган Аллах торт болла. Мен көрдөк бине. Калабачиян же минигес торт болла бала. Де биги төһө ота биреме бит тиеринен көрдөр жакка инди. Хатыр сагалан. Так, вона і гемія медова. Ага. Там є маленька сирна крем. Ага. Це хай добре буде. Шоколад. Так, це була на вітлі. Так, мене була на ягода бутон. Ага. Хобра, бо клубніка не була на мене. Ти тебе тим кота ура. Бо, ага. Отун кота. Суєм баран. Отун ба хлора ото бо ще ба сібі гіді. Кодюме. Олін оту ура бун бєме м'ясти на бун. Болі білі літній тух кута болар. На старині не вірен. Ді? Ага, чуги. Вона же ванна кити олангат, хайдах бягат. Тух тур бутон. Хлобра расстояние тун. На глаз көрінгіт, кем қайдағы мен фантазиялағынын. Мыстан қолыбыра бұл ұлақаныптан ағылыйбын. Ника. Жайталина бұл ұрақ отонлар бұдың кайын ұрбат болу бұд. Бәен ұра тұр. Отын күнді көрәшілер бет бүгінгі бері бетін күтті ұзымы сауын ебі тәме түміктенер. Бүгінгі табырын маңны кәті ұға түрен барын ұттан күттанар үйі. Сәпті құруй туыз болар. Кыйлақ чайны роза ехет мағығыныттан сертификаты беріз бұғытынан тұтуаға. Хин омауына таққан әлерді айталина бігеге торып бұд. Күнді көрәтшілер бет бүгін наға жай торттары кергетен айталина көрдірді бігеге фирге көрсе өққа дере.